بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна массанена ма харра, вай хӀанз шин чухь долаш йола ха мархий ха я-кх, Рамадан бутт ба-кх, Дала беркате болба ер. Пайхамара асхьабаш, رضي الله عنهم، عليه الصلاة والسلام, из мархий бутт хьатӀабалалехь, дукха хьалха денз хьа дуӀаш деш, Везан Даьла, могаш-маьрша долаш, цу Рамаданах дӀакхеделахь тхо яхаш, царна дукха безаш, цар Даьлагара дуӀаш деш хинна болаш бола бутт ба-кх ер. Дала вай могаш долаш укх мархий бетта чухь дӀакхедаьд, Далла хоастам ба-кх цу тӀа. Укх мархий бетта вай дӀакхийна хилча, вай низ ма кхоачча Ӏибадатагахь совдовла деза вай. Юхе биса болаш бола 11 бутт, шера чухь 12 бутт ба-кх, цу юкъера ер Рамадан вай хьакъоастабича, 11 бутт ба-кх цига бусар. Цу 11 бетта чухь вай хулаш долча вахарах тара хила йиш яц вай укх бетта вай долаш дола вахар. Дала вайна къахетама бейта ер бутт зехьа боабе йиш яц вай. Вай низ ма кхоачча дукхагӀа Ӏамал, Ӏибадат е еза вай. Дийнахьа марха кхабарца, бийсаш дийна ярца, моллагӀа а кхы йолаш йола суннат Ӏамалаш хьаярца. Цу суннат Ӏамалашта юкъера, эггара дезагӀа долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да-кх ламаз. ТӀаккха тахан укх мархий бетта а, валлахӀи, низ кхоаче, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, укх мархий бетта Ӏомаяь йолаш йола из хоза оамал, дӀахо шерашкахь вай дӀаяхьача а дика хургйолаш цхьа суннат ламазаш белгалдергда-кх вай тахан. Пайхамара къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: ما من عبد مسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. Бусалба саго суннат ламазаш дергда ма дац, парз ламаз доацаш, Дала хьадайтача хӀара дийнахьа 12 ракаӀат суннат ламаз дергда ма дац саго, Дала цунна ялсмала чухь цӀа доагӀаш мара, аьнна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ялсмала чухь вайна доагӀаш дола цӀа, Дала вайна цӀа доагӀаргда аьлча, вай дӀачу ца дохийташ даьсса латтаргдац из цӀа. Дала мукъалахь, Дала цу вай цӀенах дӀакхедергда вай. Ялсмала чухь цӀа лургда вайна аьнна маӀан доал цун, е 12 ракаӀат лораде вай аьттув боале. Парз ламазаца хоттаденна долаш дола суннаташ да-кх уж. Уж малагӀаш да белгалдергда вай. ТӀаккха из ламаза болх вайна массанена бовзаш ба-кх, мел лерхӀаме ба ер. Пайхамара цхьаькха къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته. Къематдийнахьа эггара хьалха лаьга хоаттадар, хьисап эцача хана цунна хоаттадола хаттарах эггара хьалха цунна хоаттадар ламаз да цун, цун ламаз да. Йоах из вайга Пайхамаро. فإن أتمها, нагахьа санна из ламаз цун кхоачаш хинна хуле, كتبت له تامة. Из ламаз кхоачаш хиннад цун, дика хиннад цун аьнна, дӀаяздергда цун. وإن لم يكن أتمها, нагахьа санна из ламаза болх, ламаза гӀулакх цун кхоачаш хинна деце, قال, тӀаккха Дала аргда йоах: انظروا, хьажал, аьнна, аргда йоах, تجدون لعبادي من تطوع. Цу са лаьа суннат ламазах хӀама дийцан хьажал, массадола хӀама ховш волаш волча АллахӀо. Суннат ламазах хӀама дийца са лаьа, فأكملوا ما ضيع من فريضته. Нагахьа санна суннат ламазах цун хӀама дале, суннаташ из деш из хинна вале, цу суннат ламазах, цун парз ламазах ийша долаш дола хӀамаш цунца хьалдизалаш, аьнна, аргда йоах Дала. ТӀаккха иззал лерхӀаме да-кх вайна уж суннат ламазаш, иззал боккха маьл лу вайна цар. ХӀана аьлча, тхо, цхьаькха а Пайхамара къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام, эггара хьалха из ламаз хаьттача, из ламаза болх цун дика хинна хуле, даькъала хиннар кхоачаргда цунга, котваьннав из. Ялсмале лургья цунна аьнна маӀан да-кх цун. Нагахьа санна ламаза болх цун кхоачаш хинна ца хуле, даькъаза валар кхоачаргда цунга, ийшав из, ийшав из аьнна, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цхьаькха ший къамаьлагахь. ТӀаккха из ламаз эггара керттера болх из хилча, цу суннат ламазаш, из вай ийша долаш дола цу ламазагахь белхаш вай хьалдузаш хилча, чӀоагӀа тоам бар-кх вайна, чӀоагӀа хоза хургдар-кх вайна уж суннат ламазаш вай леладича. ХӀана аьлча вай ламазаш уйлаш дӀаихийду, ламаза дӀаэттача мара, дӀа, валлахӀи, хьона дага мел йоацаш йола уйлаш керта чу йоагӀа. ТӀаккха уж ламаз де ма дезза, хушуӀ долаш, АллахӀ раьза хургволаш наькъа тӀа уж де дукха аьттув балац. Цудухьа вай тӀехьа хьакха дар-кх уж суннат ламазаш лорадаргахь. ТӀаккха вай белгалдергда-кх цу парз ламазаца хоттаденна дола суннат ламазаш. ХӀара дийнахьа вай деш долаш дола пхи парз ламаз да, цу пхи парз ламазаца хоттаденна суннат ламазаш. Уж суннат ламазаш муаккад, гӀайру муаккад, шин даькъе дийкъа да уж. Пайхамаро дукхагӀа леладеш, дукхагӀа маьл лураш, пайхамаро кӀеззига-кӀеззигагӀа леладаьраш. ТӀаккха муаккад дараш малагӀаш да аьнна аьлча, Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз да, делкъа ламаза хьалха ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да, делкъа ламаза тӀехьа ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да, маьркӀажа ламаза тӀехьа ши ракаӀат суннат ламаз да, пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат суннат ламаз да. Уж суннат ламазаш Ибн Ӏумаро, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва Ӏумара воӀа, Ӏумара а, пайхамарагара иштта цу ракаӀаташца, иштта уж ламазаш Даьла Элчангара иштта Ӏомадаьд аьнна, цо дийцад вайна. Цу Ибн Ӏумара дийца хьадис да-кх, قال, Ибн Ӏумара йоах: حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات. Даьла Элчангара 10 ракаӀат Ӏомадир аз. ركعتين قبل الظهر. Делкъа ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз Ӏомадир аз. وركعتين بعدها. Из делкъа ламаз даьнначул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз. وركعتين بعد المغرب. МаьркӀажа ламаза тӀехьа доагӀаш дола суннат ламаз Ӏомадир аз في بيته, ший цӀагӀа. وركعتين بعد العشاء في بيته. Пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏомадир аз Даьла Элчангара, عليه الصلاة والسلام. وركعتين قبل صلاة الصبح. Ӏуйра ламаз дале хьалха ши ракаӀат суннат ламаз Ӏомадир аз Даьла Элчангара аьнна, عليه الصلاة والسلام, иштта белгалдаьд вайна цу суннат ламаза дагардалар мел да Ибн Ӏумаро. ТӀаккха ший цӀагӀа аьнна укхо белгалдар, Даьла Элчано а, عليه الصلاة والسلام, цун асхьабаша а деррига парз ламазаш маьждига чухь деш хиннад цар. ТӀаккха парз ламаз маьждиге де, суннаташ цхьайолча хана цӀагӀа деш хиннад цар. Из цӀагӀа яхаш дола моттиг цо цига белгалдаьр, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, цу парз ламазаца хоттаденна долаш дола суннат ламаз шоаш чу ма баххингехьа цӀагӀа дора оаха из аьнна белгалдаьд цо. ТӀаккха цу суннаташта юкъера геттара чӀоагӀа Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, лорадеш хиннар Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз да аьнна белгалдаьннад. Ӏайшата дийцад-кх Пайхамарах, عليه الصلاة والسلام: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. Даьла Элчано суннат ламазашта юкъера цу Ӏуйра ламазал хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламазал чӀоагӀагӀа цо лорадеш цхьаккха суннат ма дацар аьнна, Ӏайшата вай Элчанах дийца къамаьл да. Иззал лорадеш хиннад цо Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз. ТӀаккха цу Ӏуйра ламазал хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаза дозал белгалдеш цхьаькха Пайхамара къамаьл да. Пайхамаро аьннад-кх, عليه الصلاة والسلام: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз укх дуненал а, укх дунен чу мел долаш долча хӀамал а дезагӀа ма да, дикагӀа ма да, аьнна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Дунен белхашца хотта мел долаш долча хӀаманал дикагӀа ма да Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз, аьнна. Иштта белгалдаьд вайна муаккад, чӀоагӀагӀа дола, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дукхагӀа леладаь хинна долаш дола суннаташ. Цхьаькхаза вай белгалдича, Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да из, делкъа ламаза хьалха а, тӀехьа а ши ракаӀат цхьацца суннат ламаз да, маьркӀажа ламаза тӀехьа ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да, пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да. Уж дезагӀа долаш дола суннат ламазаш дар вай, муаккад дар вай уж. Иштта гӀайру муаккад, Пайхамаро кӀеззига-кӀеззигагӀа леладаь долаш дола суннаташ да-кх, иштта цу парз ламазаца хоттаденна. Уж малагӀаш да аьлча, уж белгалду вайна Пайхамара къамаьло, عليه الصلاة والسلام: من صلى أربع ركعات قبل الظهر وأربعا بعدها حرم الله على النار. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: делкъа ламазал хьалха диъ ракаӀати, делкъа ламазал тӀехьа диъ ракаӀат суннат ламазаш лорадаь хинна сага Дала жожагӀате хьарам ергья цунна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха диъ ракаӀат, шиш ракаӀат долга-м, дезагӀа долга вай хьоаха ма дарий, цхьаькха цхьацца ламаз Ӏоткхет цунна тӀаккха. Делкъа ламазал хьалха цхьаькха ламаз Ӏоткхет ши ракаӀат долаш, делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа цхьаькха ламаз Ӏоткхет ши ракаӀат долаш. Уж гӀайру муаккадчарех да. ТӀаккха дерригаш вӀашагӀтехача, делкъа ламазал хьалха диъ ракаӀат хул вай, делкъа ламаза тӀехьа диъ ракаӀат хул вай. Уж дерригаш суннат ламазаш цу делкъа ламазагахь лорадаь хиннача сага жожагӀате хьарам ергья, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха боккха кхаъ ба из вайна. Иштта малхбуза ламазал хьалха суннат ламазаш белгалдаьд вайна Элчано, عليه الصلاة والسلام. Малхбуза ламазал хьалха ши ракаӀат долаш ши суннат ламаз доагӀа. Диъ ракаӀат да-кх уж. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا». Дала къахетам болба малхбуза ламазал хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз даь хиннача сага, аьнна, хьасан дарж долаш хьадис да ер. Дала къахетам болба аьнна дуӀа даьд-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, малхбуза ламазал хьалха даиман диъ ракаӀат леладеш хинна волаш волча цу сага. ТӀаккха диъ ракаӀат яхар ши ракаӀат долаш, шиш ракаӀат долаш ши ламаз да уж, малхбуза ламазал хьалха. Уж белгалдаьлар вай. Цхьаькха аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «بين كل أذانين صلاة», аьнна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хӀара шин азана юкъе ламаз да шоана, ши азан яхар моллал кхайкари къамат дари да-кх цигача ловш дар. Моллал кхайкачул тӀехьагӀа къамат далалехь, цу пхе ламаза, хӀара моллал кхайкараи къамата юкъе ламаз доагӀа шоана, суннат ламаз доагӀа шоана, аьнна, аьннад-кх Пайхамаро. Кхозза из аьнначул тӀехьагӀа, «لمن شاء», шийна лайначо долда из, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цунах тӀаккха белгалдоал вайна, Ӏуйра ламаза хьалха вай белгалдаь долаш ма дарий, делкъа ламазал хьалха ши ламаз дар, малхбуза ламазал хьалха ши ламаз дар. ТӀаккха укх хьадисо вайна белгалдоал, маьркӀажа ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз долга, пхьера ламазал хьалха а ши ракаӀат суннат ламаз долга. Уж 12 ракаӀат хул, уж дерригаш вай вӀашагӀтехача. Уж гӀайру муаккад дараш 12 ракаӀат ялх ламаз, муаккад чӀоагӀа дараш 10 ракаӀат пхи ламаз хул вай. ТӀаккха цу раватибаш да-кх уж, цу параз ламазаца хоттаденна долаш дола суннаташ да уж. Царех хьабоалаш бола маьл боккха ба, саг жожагӀате хьарам ю цу сага, уж ламазаш даиман уж лорадеш хиларо. Е дуне, укх дунен чу мел долаш дола хӀамал дикагӀа дола ламаз доагӀа цу юкъе. Дала къахетам болба аьнна, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, дуӀа дайта долаш дола ламазаш доагӀа цу юкъе. Иззал деза Ӏибадаташ да уж. ТӀаккха къаьстта укх езача хана цу Ӏибадатагахьа совдовла деза вай. Уж суннат ламазаш дича эггара хьалха вӀашта пайда ба вай. Пайхамара цхьа къамаьл дар-кх, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабага Саубанага аьннадар-кх Пайхамаро: «عليك بكثرة السجود لله». Хьона тӀехьа да-кх дукха сужудаш дар Далла тӀехьа. «فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة». Далла цхьа сужуд дергда ма дац Ӏа, аьннад-кх цо Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цу Саубанага, Дала хьо даржагахь, даржашкахь хьо лакхавоаккхаш, цхьа дарж Дала хьо лакхавоаккхаш, Ӏа цхьа сужуд мел ду, Дала хьа цхьа гӀалат дӀа а доаккхаш, из Ӏа цхьа сужуд мел ду, аьнна, хьийхар цунна йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха эггара зӀамагӀа долаш дола ши ракаӀат суннат ламаз вай хьадича а, диъ сужуд доаккх вайна цу чу. ТӀаккха диъ сужуд вай дича, диъ гӀалатло дӀайоаккх вай Дала, диъ даржашкахь, диъ дикача хӀамагахь Дала лакхадоах вай, совдоах вай. ТӀаккха иззал деза да вайна уж суннат ламазаш леладар. ТӀаккха параз ламазаца хоттаденна доацаш, кхы а дукха суннат ламазаш да. Царех цхьаццадараш белгалдергда-кх вай. Параз ламазаца хоттаденна доацаш дола суннат ламаз да تحية المسجد, маьждига хьурмата, маьждига лерхӀаман вай деш долаш дола ламаз. Къаьстта укх мархий бетта сомал ю-кх, сомал ю-кх вай массане а маьждигаш дийна дара. ТӀаккха цу маьждиге дӀачуваьлча, моллагӀча маьждиге саг ше дӀачуваьлча, дӀачувена Ӏоха йиш яц цун. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад: «فإذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين». Шух цаӀ маьждиге чуваьлча, из Ӏо ма халва ши ракаӀат суннат ламаз даллалца, аьнна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. МоллагӀа маьждиг из дале а, жамаӀат маьждиг из дале а, рузба деш дола маьждиг дале а, доккха дале а, зӀамига дале а, башха дац, моллагӀча маьждиге ше дӀачуваьлча, цу маьждига лерхӀаман ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат да цун. Цун хьикмат фуд аьлча, маьждиге хьачувена саг духьал хьачувена, ламаз ца деш Ӏоховргвоацаш, ламаз даь мара из Ӏоховргвоацаш да цун. ТӀаккха, масала, саг хьачуваьлча, нах параз ламаза дӀаэтта латташ хила тарлу. Иш маьждига хьурмата суннат ламаз ца деш, ше воддаше цу параз ламазах дӀаотта мегаргва из. ХӀана, цига ламаз даь мара Ӏомача хов из, из хьикмат хьакхоачаш хул цун, тӀаккха маьждига лерхӀаман ламаз де дезаш хилац цун. Иштта маьждиге ер хьавеча, дӀа вай дийца долаш дола параз ламазашта хьалха доагӀаш дола суннат де лайнад-кх цун. Из дӀаэтта цо хьадича а, маьждига хьурматан, маьждига лерхӀаман ламаз де ца дезаш Ӏодош цун, хӀана, ламаз де а даь мара Ӏохайна вац из, керттера долаш дола хьикмат хьакхоачаш хиннад цун. Иштта деза да маьждига лерхӀаман дӀачуваьлча из ламаз дар. Цхьаькха суннат ламаз белгалдергда-кх вай витр ламаз. Витр ламазаш укх мархий бетта вай жамаӀатаца дукха уж таравихьашта тӀехьа. ТӀаккха из витр ламаз, из суннатун муаккада, чӀоагӀагӀа долаш дола, дезагӀа долаш дола суннаташта юкъера суннат да из. Цунна витр аьнна цунах цӀи яккхар бахьан, цун ший маӀан да цхьа, цхьалхане цаӀ аьнна, иштта маӀан долаш дош да из. ТӀаккха цунах иштта цӀи яккхар бахьан хӀана да аьлча, цу ламаза кхоачаш хинна дола ракаӀаташ иштта витр йолаш йола, дагардаларал боарама тӀехьа соцаш да, масала, кхоъ. Из нечётный, цхьалхане цаӀ, цхьа ракаӀат, эггара тӀехьара цун ламаз цхьа ракаӀат суннат ламаз да. ТӀаккха кхоачаш хинна болаш бола цун боарам кхо ракаӀат ба. ТӀаккха эггара дукхагӀа бола цу витр ламаза боарам 11 ракаӀат дар да. ХӀара ши ракаӀат массаза дола салам луш, тӀеххьара ламаз цхьа ракаӀат долаш. ТӀаккха цхьа ракаӀат долаш ламазаца из чакхдаларах иштта витр аьнна цӀи я цу ламаза. ТӀаккха ха маца цун? Цун ха я пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаза ха хьахиллалца йолаш йола ха, цу юкъера ха, уж витр ламазаш де йиш йолаш йола ха, из ха я. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا أهل القرآن أوتروا، إن الله وتر يحب الوتر». ХӀай Къуръан ахӀлой, хӀай Къуръан ахӀл, хӀай бусалба нах, аьнна маӀан да-кх цун, хӀана из Къуръан масса болча бусалба нахага дессад-кх, хӀай беррига бусалба нах, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «أوتروا», витр делаш, йоах, витр ламаз деш хилалаш. «إن الله وتر», АллахӀ витр ва шоана, «يحب الوتر», витр дезаш ва шоана. Чоалхане мел йолаш йола, цхьалхане, нечётность мел йолаш йола хӀама дезаш ва АллахӀ. АллахӀ ше витр ва, цаӀ ва, цхьаь ва, шийна гӀулакх де хьакъ долаш вола цаӀ АллахӀ мара вац аьнна, иштта белгалду вайна цу хьадисо. Цу витр ламаза дозал белгалдеш, Пайхамара цхьаькха къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن الله عز وجل أمدكم بصلاة». Дала сий даьд, лерхӀам баьб-кх шун, Дала деза даьд шоана цхьа ламаз. «وهي خير لكم», из ламаз шоана дикагӀа да шоана, аьннад-кх Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, «من حمر النعم», цӀеча инкалал дикагӀа ма да шоана из, дезагӀа ма да шоана из ламаз, аьнна. ТӀаккха цу замана цӀе инкал яхар, уж баьхача замана эггара дукхагӀа мах болаш йола хӀама хиннай из. Эггара ценный, эггара езагӀа йолаш йола хӀама хиннай-кх из цӀе инкал. Цу цӀеча инкалал дезагӀдар, дикагӀдар да шоана из цхьа ламаз, аьннад цо. «وهي الوتر», из витр ламаз да шоана, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فجعلها لكم فيما بين العشاء وطلوع الفجر». Из ламаз Дала пхьера ламаза, Ӏуйра ламаза юкъе де дезаш, иштта белгалдаьд шоана, аьнна, аьлар йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иззал маьл болаш деза да витр ламаз. Витр ламаза ха пхьера ламазаи Ӏуйра ламазаи юкъера я аьнна белгалъяьяр-кх вай. ТӀаккха цун езагӀа йолаш йола ха маца я аьнна аьлча, масала, саг бийсан юха хьалгӀетташ, тахӀаджуда, Ӏибадат де аьнна, иштта оамал йолаш хул-кх. Нагахьа санна ше бийсан сомавоалларгволга, цун из дог тийша вале, ше бийсан хьалгӀатта, тахӀаджуд ламазаш даь ше ваьнначул тӀехьагӀа, эггара тӀеххьара ламаз уж витр ламазаш дар дезагӀа да цун. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا». Бийсан оаш деш долаш долча шоай ламазашта юкъера тӀеххьара ламаз витр ламаз делаш, аьнна, аьннад йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа бийсан хьалгӀатта Ӏибадат де аьттув болаш вола саг, цо ше уж тахӀаджуд ламазаш даь йисте ваьнна, тӀеххьара ламаз уж витраш дича дезагӀа да цун. Бакъда сомавоалларгвац аьнна кхераш хул-кх цхьавола саг, сомавоалларгвац-кх со аьнна. Цо маца дича бакъахьа да уж ламазаш? Цо ший парз ламаз хьа а даь, е цу тӀехьа доагӀаш дола муаккад, чӀоагӀа дола суннат даь ше ваьнначул тӀехьагӀа, е цу тӀехьа дергда цо, е ше Ӏовижалехь, пхьера ламаз де а даь, Ӏовижаш из веце, пхьера ламаз даь, цу тӀехьа суннат даь, кӀезига ха а яьккха, дӀа ше Ӏовижалехь, ший метта дӀатӀавалалехь, е цу хана дергда цо. ТӀаккха из ха я цун езагӀа йола ха. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من خاف ألا يقوم آخر الليل فليوتر أوله». Нагахьа санна бийсан юкъе ший из ламаз юха гӀотталургвац-кх со аьнна кхераш волаш волча саго, цу бийсан хьалхагӀа долаш долча дакъан чу хьадолда цо из, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل، فإن صلاة آخر الليل مشهودة، وذلك أفضل». Бакъда бийсан из ламаз дар, из бийсан хьалгӀатта юха, бийса дийнаш тахӀаджуд ламаз деш, цу тӀехьа из ламаз дар, Цу ламазах фу аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам? Нагахьа санна хье юха гӀотталургволаш вале, бийсан хье ах бийса яьнначул тӀехьагӀа хьалгӀотталургволаш вале, тӀаккха из ламаз делахь, хӀана аьлча из ха малейкаш шоашта теш отташ йола ха я хьона, из езагӀа я хьона, цу хана дар дезагӀа да хьона, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тхьовра вай ма аллара, бийса, масала, кхаь даькъа йийкъача кхоалагӀа долаш долча даькъа чухь из Ӏибадат дар дезагӀа да, езагӀа йолаш йола ха из я, нагахьа санна ше сомавоалларгволга из дог тийша вале, цу хана чухь из хьадар дезагӀа да цунна. Бакъда ше сомавоаллаваларах шек волаш вола саго, е ше Ӏовужалехь дергда, е ше парз ламаза тӀехьа дергда цо. Иштта болх ба цу витр ламаза бар. Цхьаькха ламаз да, хӀанз бийсан гӀаттача метте хьоахадар-кх вай из тахӀаджуд ламаз. Къиямул-лайл аьле оал-кх вай цунах, бийса дийнъярах долаш долча ламазах ламазаш да-кх уж. ТахӀаджуд ламаз, къиямул-лайл ламаз башхало фу я аьнна аьлча, къиямул-лайл бийсанна Ӏа деш долаш долча суннат ламазах оал, тахӀаджуд хьо дӀа а тайса, сомаваьнна Ӏа деш долаш долча ламазах оал. Наб юхатеха, набарах юхаваьнна, сомаваьнна Ӏа деш долаш долча ламазах тахӀаджуд ламаз аьле оал. Из тахӀаджуд ламаз дезагӀа долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да. ТӀаккха цу тахӀаджуд ламаза ракаӀата дагардалара боарам мишта ба аьнна аьлча, эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат да из тахӀаджуд ламаз, эггара дукхагӀа валла боарам бац цун. Сага Ӏуйра ламаза ха хьакхаччалца шийна мел лов, ший чам мел ба, ший низ мел ба, уж ламазаш де бокъо йолаш ва из. Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أي الصلاة أفضل؟» аьнна Пайхамарга хаьттачул тӀехьагӀа, «بعد المكتوبة». Дала парз даь тӀадехка долаш дола ламазаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, эггара дезагӀа дола ламазаш малагӀа да аьнна Пайхамарга хаьттача, «الصلاة في جوف الليل» аьнна аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бийсан даь долаш дола ламазаш да аьнна аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу бийсанна деш дола Ӏибадат деза хилар вайна белгалдоаккхаш цхьаькха Пайхамара къамаьл да. «إن في الليل لساعة». Цу бийсан чухь цхьа сахьат доагӀа шоана, аьннад Пайхамаро. «لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه». Дала цу бийсан чухь цхьа сахьат доагӀа, саго дийха долаш дола, укх дунен а, къематден а шийна мел эшаш долча белхаех цо дийха долаш долча хӀаман Дала цунна жоп луш цхьа сахьат доагӀа. «وذلك كل ليلة», хӀара бийсан доагӀа из сахьат, аьнна, аьннад вайга Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха хӀара хьаяйтача бийсанна Ӏа мел дийха долаш долча укх дунен хьаштан а, къематден а хьа хьашташ кхоачашдергдолаш, хьа дуӀайна жоп лургдолаш дола сахьат доагӀа, цу сахьата тӀакхоачаргдолаш вай сутара деш, иштта деза да цу бийсан деш долаш дола Ӏибадат. Ламаз дой а, Къуръан дийши а, дуӀа дой а. Иззал деза Ӏибадат да бийсан деш долаш дола Ӏибадат. Дала дӀакхедолда вай царех. ТӀаккха къаьстта Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бетта бийсаш дийна хинна вола саг, уж дийнаяр деза долга, дег чура иман дилла волаш, шийна маьл хилар сатувсаш волаш, иштта уж бийсаш дийнаяча сага хьалха цунна дӀа мел дахача къиношта Дала гешт дергда аьнна аьннад. ТӀаккха иззал еза йолаш йола ха ма йий хӀанз вай шийна чухь дар. Цудухьа укх мархий бетта йолаш йола бийсаш вай низ ма кхоачча Ӏибадат дарца дийна еза вай. Иштта цхьаькха суннат ламаз да, парз ламазаца хоттаденна доацаш дола суннат ламаз, салату духьа, зухьа ламаз да из. Зухьа ламаз эггара кӀезигагӀа болаш бола цун боарам ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да, хӀаьта эггара дукхагӀдар бархӀ ракаӀат диъ суннат ламаз да. Цун ха маца я аьнна аьлча, малх хьалайбенна, хьалаьрбаьнначул тӀехьагӀа, малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа завал хиллалца, делкъа ламаза ха хилалехь кӀеззига хьалха йистйоал зухьа ламаза ха. Цун ха из я. Бакъда езагӀа йолаш йола ха маца я аьнна аьлча, бӀарчча ди вай диъ даькъа дийкъача, диълагӀа долаш дола, хьалхара долаш долча цу дакъа чухь из хьадар, из езагӀа йола ха я цу духьа ламаза ха. Масала, хӀанз йолаш йола зама вай теркалйича, е ха хувцамалой, ламаза ха, ханаш хувцалу-кх, е ди вай теркам баь вай аьлча, хӀанз 8-9 сахьат долаш, аьнна аргда-кх вай цунах, езагӀа йола духьа ха из ха я. Абу Заррах дийца хьадис да-кх, رضي الله عنه عن النبي, Пайхамарах цо аьннад аьнна, عليه الصلاة والسلام، أنه قال: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». ХӀара саг са хиларга ваьнначул тӀехьагӀа цун дегӀа маьже, е сустав, е маьженаш хотта мел енна йолча цу моттиге, цун когаметта цунна сагӀа далар да цунна, аьннад сага. Укх хӀара дегӀа маьже хетта мел йолаш йолча моттиге тӀера сагӀа дала дезаш ва саг, аьнна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «فكل تسبيحة صدقة». ТӀаккха моллагӀа цо тасбихь йича, сагӀа деннилга ва из. وكل تحميدة صدقة. Цо «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, сагӀа деннилга ва. وكل تهليلة صدقة. «لا إله إلا الله» аьнна алар сагӀа далар да. وكل تكبيرة صدقة. «АллахӀу акбар» алар сагӀа далар да. وأمر بالمعروف صدقة. Дика хӀама де аьнна алар сагӀа далар да. ونهي عن المنكر صدقة. Во хӀама ма де аьнна алар сагӀа далар да, аьннад пайхамаро. ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Цу массадолча хӀаманна кхоачам ба хьона духьа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа даро, цу хьай мел йолаш йолча укх, эрсий меттала вай аьлча, сустава сагӀа деннаш санна кхоачам беш да хьона духьа ши ракаӀат Ӏа суннат ламаз дар, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала хьайна даьча цу дикана хам баь воалл хьо, аьнна маӀан кхетаду вай цун. Дала хьайна даь долаш долча дикана из ши ракаӀат суннат ламаз, духьа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа дича, цу массадолча дикашта хам баь воалл хьо, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькха къудси хьадис да-кх, къудси хьадис, священный, эрсий меттала аьлча, хьадис да-кх из, Дала аьннад аьнна пайхамаро хьааьнна къамаьл да-кх из. Дала аьннад-кх, عز وجل، أنه قال: ابن آدم اركع لي من أول النهار أربع ركعات أكفك آخره. Адама воӀ, аьннад-кх Дала, сона ди дӀадолалуча хана Ӏуйранна диъ ракаӀат суннат ламаз де, ди чакхдоалача хана аз кхоачам бергба хьона, аьнна. ТӀаккха цун маӀан Ӏаламнаха мишта деш хиннад аьлча, Ӏа хье хьапаргӀатваккха Далла Ӏибадат дара, Ӏуйранна хье сомаваьнначул тӀехьагӀа Ӏибадат де, диъ ракаӀат суннат ламаз де хьо паргӀатвал, из ди сайранга дахалехь хьа хьашташ аз кхоачашдергда хьона, аьнна, иштта маӀан даьд цун Ӏаламнаха. ТӀаккха цигача метте Ӏаламнаха ловш дар духьа диъ ракаӀат суннат ламаз де аьнна белгалдаьд. ТӀаккха иззал деза Ӏибадат да духьа деш долаш дола ламазаш. Эггара кӀезигагӀа, вай ма аллара, ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да из, эггара дукхагӀдар бархӀ ракаӀат диъ суннат ламаз да. Духьа ламаза дозал дувцача метте пайхамара цхьаькха къамаьл даьд: من صلى الغداة في جماعة, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца Ӏуйра ламаз даь, жамаӀатаца Ӏуйра ламаз даь, ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس. Цул тӀехьагӀа ший ламаз даьча меттера дӀаваьнна дӀа ца водаш, малх хьалбаллалца Даьла хьоахавеш, ваьгӀа-ваьгӀа, ثم صلى ركعتين, цул тӀехьагӀа ши ракаӀат, духьа ши ракаӀат суннат ламаз даьча сага, كانت له كأجر حجة وعمرة, хьажоли Ӏумрата санна маьл хул цунна, تامة، تامة، تامة, кхоачаш, кхоачаш, кхоачаш даь долаш долча хьажола, Ӏумрата маьл хургба цунна, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха, масала, вайна бача беза болаш, хоза болаш белхаех болх ба-кх из, хьажол, Ӏумрат яхар мел боккха болх ба. Хьажоли Ӏумрати яхар саго дегӀаца а де дезаш, рузкъа дӀадахийта дезаш, гаьна дӀа а ваха, кхыча мехка дӀа а ваха де дезаш долча Ӏибадатех Ӏибадат да-кх, дегӀа маьженаш а, рузкъа а, цу рузкъанца а хоттаденна долаш дола Ӏибадатех Ӏибадат да-кх хьажол. ТӀаккха укхаза метте цхьаннахьа ваха ца везаш, хьай цӀагӀа е маьждиге ваха, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца тоабанца хьа а даь, цигача метте сиха хьаваьнна, чу ца воагӀаш, малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш цигача ваьгӀа-ваьгӀа, малх хьаларабаьнначул тӀехьагӀа духьа ши ракаӀат суннат ламаз даь из чувеча, кхоачаш Дала дӀаийца къоабалдаь долаш долча хьажола, Ӏумрата хулаш бола маьл хул цунна. Иззал деза Ӏибадат да а духьа ламаз дар а. Веза хинна вола Дала е еза ха укхунна лерхӀам бе ма безза лерхӀам баьрех долда вай, укх мархий бетта чухь де ма дезза Ӏибадат даьрех долда вай, де ма дезза Ӏибадат а лерхӀам баьчарна юкъе Дала дӀаяздолда вай. ЛадувгӀарах Даьла раьза хилва. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.